Assalamualaikum teman-teman, kali ini aku mau bikin nasi bakar ayam jamur pedas. Pertama-tama kita siapkan dulu nasi uduk yang udah jadi. Lalu kita buat isian untuk bumbunya, bawang merah, bawang putih, cabai merah, kemiri. Kita blender sampai benar-benar halus. Setelah itu kita tumis dengan sedikit minyak, jangan lupa tambahkan air 100 cc. Kemudian ayam suwir kita masukkan. Aduk sebentar, tambahkan segenggam jamur tiram yang sudah dibersihkan. Tambahkan garam, sedikit gula pasir, lalu kaldu jamur. Aduk-aduk sebentar, tambahkan sedikit kecap manis, daun bawang. Cicipi rasanya lalu sisihkan. Siapkan 2 lembar daun pisang, tata nasi uduk, kemudian isiannya yang kita masak tadi. Lalu tata seperti ini, kita gulung dan sematkan dengan lidi. Gunakan api kecil ya. Pakai teflon bergelombang seperti ini, tata dengan rapi. Kita cek kematangan daun di setiap sisinya. Terima kasih.